2014 ҫулхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Крым Республики Раҫҫейпе пӗрлешрӗ. Украинӑра пурӑнакан ентешӗмӗрсене хавхалантарас тӗллевпе ҫак кун кашни хулара митинг иртнӗччӗ. Ӗнер ҫак пулӑмсене асра тытса хуласенчи тӗп лапамсенче пин-пин ҫын пуҫтарӑнчӗ. Шупашкарти митинга та халӑх йышлӑ пухӑнчӗ. Пӗлтӗрхи ҫул пирӗн ачасем Крымра пулчӗҫ, канчӗҫ. Вӗсене питӗ килӗшрӗ. Вӗсем халь те ҫавна астӑваҫҫӗ, яланах шухӑшлаҫҫӗ. Кӑҫал тоже ҫавӑнта кайса килесшӗн. Крымра пурӑнакан чӑвашсем особенно эп ӳсӗмпе тӗл пулса калаҫнӑ хыҫҫӑн ӑнлантӑм. Питӗ хаваслӑ кӗтсе илнӗ теҫҫӗ. И ҫавӑнпа та хӑйӗн туйӑмӗсене калаҫҫӗ ҫавӑн пек, что эпир халь чӑнах та вырӑс халӑхӗпе пӗр ҫемьере пурӑнатпӑр. Пиччесемпе аппасем, аннесем, аттесем килчӗҫ хӑйсен пысӑк ҫемйине Раҫҫей Федераци территорине. Ҫавна шута илсе хакласа пӑхсассӑн калама пулать ҫав пек сӑмахсем. Раҫҫей Федераци халӑхӗ мӑнаҫланчӗ, кӑтартрӗ хӑйӗн маттурлӑхне, пултарулӑхне, вӑйне пӗтӗм тӗнче халӑхне. И юлашки нумай-нумай ҫул хушшинче пулса иртмен япала пулчӗ, Раҫҫей Федераци территори те пысӑкланчӗ. Вӑл пирӗн пуянлӑх. Транспарантсем, хӑйсен тӗллӗн ӑсталанӑ плакатсем чӑваш халӑхӗ Крым тата Севастополь халӑхӗпе пӗрле пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Крымра Чӑваш Енре ҫуралнӑ ҫынсем сахал мар тӗпленнӗ. Чӑваш Республикипе Украинӑна тахҫанах йӗркеленнӗ экономика тата культура хутшӑнӑвӗсем ҫыхӑнтараҫҫӗ. 1941 ҫулта Харьковри электроаппаратура заводне Шупашкара эвакуациленӗ. Киевран хӑю тӗртекен фабрика. Шӑпах вӗсем Шупашкар хула промышленноҫне пуҫарнӑ. Харьковра тӗнчипе паллӑ чӑваш ӳнерҫи Алексей Кокель чылай ҫул ӗҫлесе пурӑннӑ. Ҫеҫпӗл Мишши поэт та юлашки ҫулӗсене Украинӑра ирттернӗ. Ӑна унтах пытарнӑ. Ҫак ҫулталӑк хушшинче Чӑваш Республикин делегацийӗ Крым тата Севастополь халӑхӗпе тӗл пулчӗ. Унта малашне ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси пирки калаҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов.